Һаумыһығыҙ, хөрмәтле милләттәштәр. Бөгөн Башкортстан башлыгы Ради Хәбировтың указына ярашлы Башкорт теле көне һәм Бөек мәгърифәтче Мифтахетдин Акбулланың тууына 190 ел тулу билгеләнә. Ошо уңайдан Салават Башкорт дәүләт драма театры коллективы һеҙҙең барығыҙҙы ла байрам менән ихлас күңелдән ҡотлай. Башҡорт теле ул беҙҙең әсә телебеҙ. Ул беҙҙең әсә ҡаны менән беҙгә күскән. Һәм беҙҙең әсәбеҙ ҙә бер булған кеүек беҙҙең телебеҙ ҙә берәү генә. Һәм ошо телебеҙҙе беҙ һаҡлайыҡ, ошо телебеҙҙә беҙ һөйләшәйек, ошо телебеҙҙе беҙ үҙебеҙҙең балаларыбыҙға, ейән-ейәнсәрҙәребеҙгә ҡалдырайыҡ. Һәм шул ваҡытта ғына беҙҙең халҡыбыҙ, милләтебеҙ йәшәр. Байрам менән!